Раҫҫей Правительствин ертӳҫи Дмитрий Медведев ҫӗршыв регионӗсен пуҫлӑхӗсемпе курнӑҫрӗ. Мускав тӑрӑхӗнче иртнӗ тӗлпулура наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртесси ҫинчен калаҫнӑ. 2024 ҫулччен пурнӑҫламалли тӗллевсене халех палӑртса ӗҫлеме пикенесшӗн. Тӗслӗхрен, Чӑваш Ен 12 тӗрлӗ проектран 11-шне алла илме ятарлӑ ушкӑнсем пуҫтарнӑ та ӗнтӗ. Ҫапла Раҫҫей Президенчӗн 2018 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче тухнӑ хушӑвне тӗпе хурса хута каймалли наци проекчӗсем сывлӑх сыхлавне, вӗрентӗве, ҫын пурнӑҫӗн тӗрлӗ енне лайӑхлатмалла. Ҫак пысӑк ӗҫе Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлӗхӗ те хӑй тӳпине хывать. Иртнӗ ҫул Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче 171 ҫемье чӑмӑртаннӑ. 91-шне ҫӗнӗ кайӑк вӗҫсе килнӗ. Паянхи куна 526 кил-йыш симӗс хуплашкаллӑ кӗнекене алла илме тивӗҫ пулса тӑнӑ. Вӑл культура тата спорт учрежденисене йӳнӗрех хакпа е пачах тӳлевсӗр кӗме ирӗк парать. Пирӗн ачасем час-часах канма ҫӳреҫҫӗ. Путевка укҫине чакаратпӑр терӗҫ ҫак удостоверенипе. Ҫавӑнпа та эпир питӗ хавас ӑна илнӗшӗн. Ҫавӑн пекех упӑшкана та ӗҫрен пулӑшу кашни ҫулах параҫ. Ҫавӑн малалла та, малалла та мӗнле те пулсассӑн пулӑшусем пулаҫҫӗ, пуласса шанатпӑр. Халӑх шанчӑкне тӳрре кӑларас тӗллевпе хӗрарӑмсен пӗрлӗхӗн тата ача ашшӗсен канашӗн пайташӗсем ӳркенмесӗр районтан района тухса ҫӳреҫҫӗ. Хальхинче те Алексей Мурыгин ертсе пыракан пӗрлӗхре тӑракансем йывӑрлӑх серепине ҫакланнӑ ачасемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса пӗр чӗлхе тупма тӑрӑшрӗҫ. Хӑрушсӑрлӑх енчен лайӑх, мӗнле каламалла, ачасене интереслӗ, переҫҫӗ, вӑхӑт нумай йышӑнмасть. Ну, ӗнтӗ ачасем пӗрре персессӗн татах перес килет тесе калаҫҫӗ. Ҫуйкӑралпа авӑрланса хӳтӗлемелӗх илем те пуянлӑх упракан ҫӗршывра хӗрарӑмран нумай килет. Кил вучахӗн управҫисем техӗмлӗ ӗҫме-ҫиме янтӑланӑ пекех хальхи вӑхӑтра халӑх ӗҫӗнче хастар. Ачасем робототехникӑна пӑхса тухрӗҫ. Ку вӑхӑтра эпир апат-ҫимӗҫ хитрелетнине кайса пӑхса килтӗмӗр. Манӑн упӑшка юридический отдела кӗрсе тухрӗ. Унта хӑйне валли мӗн кирлӗ ыйтусене татса пама пултарчӗ. Ну, паянхи кун питӗ килӗшрӗ. Кунта халь ӗнтӗ пирӗн кӗрсе тухмалли анчах юлчӗ пачӑшкӑсем патне. Таса чунпа, тӳрӗ кӑмӑлпа кирек епле йывӑрлӑха парӑнтарма май килнине сӑмах вӗҫҫӗн ӑнлантарни ҫителӗксӗр. Шухӑша ӗҫпе ҫирӗплетме хӑнӑхнӑ хӗрарӑмсен пӗрлӗхӗн хастарӗсем ҫакна шута илсе ҫемьесен уявне психологсемпе тухтӑрсене тата юристсене йыхравланӑ. Вӗсен ыйтусем питӗ нумай. Больницӑсене кайсассӑн, социаллӑ учрежденисене кайсассӑн тӗрлӗрен ыйтусене мӗнле татса памаллине йӗркисене пӗлмеҫҫӗ. Пирӗн тӗллев ҫак уйрӑмах нумай ачаллӑ ҫемьесене, вӗсем вӗт-ха нумай мелсем пур хӑйсен пурнӑҫне, ҫемйине ҫӑмӑллатмалли, ҫав мелсемпе усӑ курма хӑнӑхтарасси. Ҫемье вӑл пӗчӗк ҫеҫ патшалӑх. Ун ҫирӗплӗхӗнчен ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхӗ килнине ӑнланакансен алӑ усса ларма вӑхӑт ҫук. Форум хыҫҫӑнхи ҫавра сӗтелте ҫӗкленӗ кашни ҫемьене тивекен ҫивӗч ыйтусене хурав тупса черетлӗ проекта ҫавӑрмалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Валерий Резюков.